Well tá an titlín an táhachtach annach chu daoine slátá nuan. Chahamid chud mar bhlaganna agus I léamh stiff Twitter agus Facebook agus lehéad. Agus tá teannachar aige sin an bhiliocht. Ach cumála sin tá na meán is féidir úsáid an idirlín táhachtach an filiach chumá mar hampla is féidir filiacht fuma a bheith ann filiacht a bhir an físeán agus feicimid leis an gáhar sin gohfuil béim an gur láthair seachas an rud clóite agus gohfuil sé sin níos tábhachtaí ná beidir nach níos sin níos tábhachtaí a chuil sé sin cótábhachtach céanna leis an rud atá scríofa agus a ráidcás eile níos tábhachtaí agus fum agus físeán agus cumála sin tá emojis a úsáid ag félí, tuiscúil siad a úsáid ag daoine ar nó teangan nó poncíocht fiú. Well, os rud a gún muid inis a gábhíil sa séide agus ar nó an chainte tá an gcónaín an Comóra agus Comóra ar léide go séide. Bhí mé héana smaoine céir den rud is fear go bhéit an chur leis a Comóra sin. Agus an rud a bricliam seachas beidir rud as an nuad leanaí ná file ar rud a bhídéanta go chuomhlíonn dé go hinna a chosmaid go ar gábhí sa héana mar sin. Agus sin an drama an seo éanaar tá go páric go conra. Agus sin fá go rána me sin ná bhór bhí páric beo 8-8 fiche hocht, so clúdaíon a héal an tréimhse staire sin go léir agus bearlam seachas díru isteachar a gáta bháin in 9 go machbaidir an 9 go chur a ggóheigs. Céir cén sais tír a bhí an ribh sin, cén sais glúiseachtaí a bhí an glúiseachtaí politúla, idir an sóisialachas, náisiúnachas, agus an abheoch an ceilteach rudí nua ar fad a bhí an tub seo. So is tréimhse fír spéisiúil ní amháin a stair na héireann agus stair na Heorpa go deimhin an tréimhse sin. An spéisiúil a méid a bhí atála ó heh cuasaí litríochta agus bhí páric sáitis na rudí sin ar fad. Well, has níos an irig agus há me pléile díana na glás híide mór farsas dócha na steire in éireann a chomála sin bhí tá cúlare sais nefgnácht aige agus hasnig sé scríomh díalann agus é sna díaga ach an tamsa ní raibh gléilean aige agus díonn sé an gléilean a bhí aige ní a álam tamsan ó bhíonn na háise agus mar sin cíimiid sais forbert ar an deanga agus an sin an forbert farsanta hagan éir agus é chur spéise sa gléilean chur spéise I teangacha eile chur spéise I cuasaí polítíochta cuasaí cultúrtha agus mar sin de agus há sé go deas chur síos áil ar an 6 duine I bhí ann sulla ribh cáil ar agus sulla ribh sé buintach an éachtaí móra. Mar sin téimisteachchadí an leabhar le náisiúnta go minic a féchant ar an malúcháin díalansa agus im lábhar na huair hamadéanamh treiscríomh ortha agus ón ábhar san bhaníos mo chainte nuamh ar an ábhar san. Agus há cúig blion fós ruam agus ar a hámsásta ag go bhúir sér. Buinean bhachtóirt le cláis na hallscoile Corcaigh agus sinné.
Der Ausgangspunkt für mein Forschungsprojekt Chronologica Hibernicum ist ein ganz grundlegendes Charakteristikum der frühmittelalterlichen irischen Literatur. Aus dieser Zeit, aus der Zeit von Mitte des 7. bis zum 12. Jahrhundert, haben wir eine enorme Anzahl von Texten überliefert, in Handschriften aus der Zeit und auch aus viel späterer Zeit. Wir wissen, dass diese Texte über eine ganze Reihe von Jahrhunderten hinweg geschrieben wurden, aber wir wissen normalerweise nicht, wann genau geschrieben worden sind. Wir wissen nichts über oder sehr wenig über die Autoren, über die näheren Umstände, in denen sie geschrieben wurden. Gleichzeitig wissen wir, dass sich die irische Sprache in dieser Zeit sehr stark gewandelt hat. Diese Unterschiede in der Grammatik, im Wortschatz, in der Morphologie können wir in den Texten ablesen, aber wiederum wissen wir nicht genau, wann wann diese Wandel eingetreten sind. Die Fragestellung hier im Projekt ist die, können wir diese beiden Probleme miteinander verbinden? Können wir den Wandel der Sprache näher datieren? Können wir präzise Daten für diese Veränderungen finden? Und können wir dann diese Resultate auf Texte übertragen, die bisher noch nicht datiert worden sind? Auf diese Weise hoffen wir, dass wir ein viel besseres Verständnis der frühmittelalterlichen irischen Literatur zustande bringen, dass wir so bessere Einsichten in das frühmittelalterliche Irland insgesamt bekommen. Agus gurúáin so chuna mar coppla dhéan gurúáin agus tá sé sin táhachtach mar úsáid an daoine gurúáin agus iad caiint sin le CGI gur ceart golóir nó stiff mar sin. Agus an rud eile a bhain leis an bhiliocht ar lína ná ghfuil sé éasca é roiint agus gur roiintar é agus scapann sé timpeall an idirlíonn sa chuí sin agus tá sé sin Tharbh táhachtach agus déanann sé sin difriúcht olmhór ceapan don bhiliocht. Agus tá sé dacrará le níl méid déna brethúnis nar dhéarm se gohfuil na formacha filiochta sin ann. Níl méid déna brethúnis nó ará bhfuil sé sin gomáin nó gur aithrithe maithe iad sin nó bhfuil siad níos fearr ná an filiocht a tháinig roing ach bhfuil siad ann agus gur gealla fuáil nó rud éigean an cinál filiochta eile do roioine agus gealla rud éigean seanna buna is rud éigean an na seanna sin agus beidir nach déon siad in lech leis ach dar lomsa dá bhéh daoine atá ag cuma filiochta nó ag scríb filiochta ag roiint filiochta agus ag caiintear is se fearr agus déantaréis sin ar lína annach chuid agus mar sin ceapan go bhfuil sé sin an bhhaing chuí. So leis sin bhí mar ábalt an 6 dóchas Beiidir agus an 6 sinantocht a bhí an Beiidir rihannéirí amach a léirú isteach sa chogad agus an sinna doristeach a cogad na garad agus an 6 édóchas is stocha bhí teachtar ar na daine sin agus édóchas fáric mar an ggéana bhfuil is go so bhí mar ábalt a páric úsáid mar úrlais chun an 6 mórscéal folitiúil éinseacht ar bhealach ealaíonta agus ar nó mar ealaíontar sin an príomh spruca bheith agam sa gcónaí ná an scéal éinseacht ar bhealach ealaíonta. So sinna fágur gur thug ná faoi. Tá sé an difriidir dhéanamh inis tá cúpla difriid an ceangan rudaí tá an tír treis ahan. So bíon an saibh an chuí a déin an drama bhain ar chuoine. Tá sé difriúil, tá sé simúil. Tá rud eile an freisin a gúin mo chorp chuig bhliain déag níos sinne agus is seo an Ezekiel atá so ribh seo thugach sé beidir fichanómad ar an téamh suas rihann seo anis tuiginn sé uair a lécarm agus man dhéana me sin críochlinn muid suas le páric bacach le bhealach réide drama so bhíon an bheith cuamach agus airthórs gom héana agus mé athirt faoi. So furas léachan sin ó bhiúséim na Gaillimhe agus dír siad orm amach séime gom an leabhar seach mua an éirí amach le páric conra a eistú go béirle agus chun cnúsach nó rátheangach a chur amach an amach na scéaltar fáil aige agus a méle an rud atá gceiste go múséim ná gomach an leabhar se ar fáil de chuile scoil in gáile ach go háirithe agus beidir go scafaí a go náisiúnta na dhéisiach tá si díirithe ar Gaillimh. Agus bhís brasásta dhéana bhí mar a hálinn se bhí péire nó tríchin go na scéalta eistre gom hanahéin mar go bhfuil scoscéalta le páric conra eistre gom. So nuair nach rá cheiricín fág le eistrú dúirt me ceirculóir bei sé sin níos éasca.
So agus banan an cnúsach sin le banan chulián gan na scéalta leis an éirí amach bailachháin na bailachile agus is álinn an inseachta ar an éirí mar a ríist fáin tú léirgus difriúile mar tá cuid gan na scéalta aber lonathe sna hard de acmí sóisialta agus cuid eile buinteach leis a goshaintear agus marsinta bhfuil is agus sin an búas mómhí go conra bhí se cho compór do céna leis a goshaintear agus a bhí se sna tíhamóra bhfuil is agus bhí anna choramachige ar na réimsí éagsúla sa tochaí ag an am. Agus tá buinte an soltas agus an 6 chor chuige bheith agam ná léim an scéal i dosach ar nó mar atá beidir go léim a gá tríúre an sin túra faoi sách crín i dosach so bín cinál eisteachán 6 réúnta tordeanta go mó so ní leanní món mhunrad i dosach bair mar just tá mé gur a brí an brí sa bhunradáilt ceart a dosach túra me faoi a ríist beidir an tríúdréacht ach an sin don chearúdréacht denim dearm so fágan go leataíh an sinna agus don chearúdréacht ní cham éon súl ar an muntex in éair just tógam an rud atá déantagam agus an sin éon rud nach málam aithríime agus sais cuirim cuid do mo chrotéinar so bhí sé an dílis gon mhunscéal ach go minic an rud a thugam fadearan nó a thugam faoin cearúdréacht ná bheith rudí ráite go agus an sin nuair a eicimid Dearmid sin gailge eistrathe díreach go béirle í haipinte bhfuil is go tá béirle níos fearna sinna go so beceach goachtain an teachsús le rud níos éfachtaí ná sin agus uairantí má bhíonn tú ráhéiles gon mlegan ag tá nachhanna caiinte sa gailge nach neistríon chomáisian isteach sa bhéirle níomníonn siad nádorach sa bhéirle so agus a caiintear fumnú rud eile dhéanam an sin beidir hééis sé cearúdréacht an chúigú ceán tógam an scéal agus léim amach os áda chun go gloisiime an scéal agus bíon ar feicim an sin na háitchaí beidir meach rud a cinn sais eisteach nach sé fumnú i gceart agus ceartaíon na rudí sin an sin agus an áin sin bíon dréach dearnachán agus sláán leis.